Assalamualaikum, teman-teman pencinta pacu jawi di mana pun kalian berada. Apa kabarnya semua? Selamat berjumpa kembali dengan Andre KTC Channel di sini. Dan pada kesempatan kali ini, kita akan melihat kebudayaan alek pacu jawi di Koto Hiliang, Nagari Sungai Tarab, Kecamatan Sungai Tarab, Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat. Bagi teman-teman semua, mohon dukungannya agar channel ini terus berkembang dan lebih baik. Jangan lupa like dan subscribe-nya sekarang juga. Kita minta kepada Ayo, luruih, luruih. Palu, Palu. Palu. Baru kenal tadi tu, Kak. 2353. Yo, itu masih 2353 lah. Oh, ada tu. Salah lari ya. Anak-anak. Tidak. Kak, awak bisa makan surang mah. Sama kayak si Ibu. Tobi, iya, Tobi juga, Alex. Yang mana nilai awak paling tinggi ya? Iya, iya di Padang. Yang ada. Itu beda tuh sama. Ada yang beternak sajo di Jawi, ya. Ada yang beternak sajo di Jawi, ada orang lain yang Ada yang khusus. Anak kawannya. Wah, lepen Jawi. Mantap, wah. Aduh. Lima. Woi, takicik. Mano dia lalu boti, yo? Lalu tu. Siapa tu? Ah. Agiah, deh, sawai. Alah, nah, dia tunjuk. Hah? Tahu ya? Aduh. Wah. Wait, wait. Ai, ai, ai. Ah, ye. Urang gorek, ah, jadi. Ah, ni.